moni ndine Jackie nde kukenya kwachitika nkhani yopsa eti akuti bambo wina wake anamangidwa, anali mprison, anamanga mu 2007 iye wochokera ku mudzi kochedwa ku Kisi kukenya kumweko. Bambo dzina lake Stephen Osalion nde akuti bamboyu anatuluka mundende, watuluka mundende nkukwatira, atana kufikira kukwatira. Mulandu umene anamangidwira kuti akakhale mundende akuti anapha mkazi wake amene anali nthawi imeneyo, ndi anatuluka mundende ali zaka 50 koma wangofikiranso kupeza mkazi wina kutani nkukwatira. Waberekerana naye ana mkazi uja nkumakhala, ndi wapezeka kuti sabata lathali anthu akudabwa kunena kuti a Stephen onena kuti iwo sasamala ana, amasamala ana ndi akazi awo, akungoti azungulira kukunso akuyenda ndi ana ang'ono aja, amayi awo anthu sakuwaona edi ati mpaka kutha masiku 3 kuti a Stephen akazi awo ali kuti, a Stephen akazi awo ali kuti mangu aona hii akulowera uku koma atitenga ti ana ting'ono kena kadza kadziwiri kamene kenako anthu ati analondola chifukwa cha mbiri yawo yoti anapha mkazi wawo yamba ichaiti analondola nero kodi ino akazi ano ali kuti sumusamalana sumuyenda ndi ana koma mukupeza kuti mungoyenda ndi ana. Akazi ano ali kuti first takhala masiku osaona ada Stephen pamene pacha bwebwe anthu iye ayitu ife sitikusiyana teni kunyumba kwanu komweko. Basi to atupita kunyumba kwawo kwa Stephen akukapeza kunyumba kucha kuti kuli ziwalo, akupeza mutu wa munthu, akupeza mumphika muli nyama zina zili mbali zonena kuti ana amadya. Akuti a Stephen apha akazi awo aja ndikwa duladula ndikwadyesa ana, iwonso nkudya madya nawo. Kukenya eti nde atanthu anapsha mtima kwa basi kwafunsa ayi bwebwe kaziyu koma mwa kuti ndati anthu anamenya kwambiri. Anthu ena anayimba foni ku polisi koma amene apolisi amafika a Stephen atafa kale fachonera kuti atamenya anthu anayatsanso awamenya ndi kuwayatsa. Apolisi apeza chani, apeza phulusa zoopsa kwambiri kunena kuti chinanso kwa ineyo choopsa china nchonena kuti munthu anali mprison fatata anapha akazi ake ndipo alisa akudziwa kuti munthu anapha akazi ake. Munthu ngukalimba mtima ukakotana ndi munthu ameneyo edi mapeto ake akukupha kukudya nkuwadyetsanso anaso. Anthu apanga zoopsa kuziko kudwete izo ndi zagwa kutiko zagwa kukenya anawo sindikudziwa kunena kuti trauma yake bola wina asadza wauze akadzakula chifukwa anthu mangofuna chita chiyankhani wochitika kukenya zikomo kwambiri.